Kita la tsona jwale ha utlwana he ntse utlwana ke ha le bone ke nana le mona o tla rapella ha keta o tla bua ka ona mane a go bone bana ba ka bana ja tsona ba tshedi ba tswana le nna ba bona tswana le nna o tla ba botsa bana ba batla go ba nka moso ba tla ba matla bolela bona le batla go bang ba fela lo ke ma tla bua ke ma tla bua Sika tshwa tsena na utlwa le file o tla bua okay bua go le bua ka mona a bubutla ba mantse pele a bua mantse pele na pa mo ba batla ka tsena ntse ka lukile ke ntse ka lukile na tibia Yenda. Nda ke ga mainana ka le ditse ke fitile Sofia Makata ke dile gona mo na le ha nna fala ga se ya ofana ka nnete ntate ga le bua ka sa le moya sa hao ntate mo dimang ba o thuse se bone a o atleise se se la pele sebetsa ka nnete ntate ga mainana mona msheni mona ka nnete re pitsa ka teng bana ke motho a ratang temo haholo ka nnete ka mana le ka ntle go bona no mo thuse ka nnete ka nnete ya le bua ga tšea nna ke kena kereke e bitswang ke mopostolo jale kwana kereke e ke kenang ya apostola lebitso la yona ke setšhaba sa Modimo Apostolic Church in Zion. Jale thapelo e rapelwang kwana kerekeng eso e re ntate Modimo ke kopa hore ka bobi ba hao bo o neng o lelekelle ba Israele dira tsa bona tseleng e tloang e kgefeta e ya Kanana bobi bo bo be teng o itse le haele ke mang bo be teng St. Cecilia Orphanage mona ka la hela ba ntse re batla go sa ntse le go fanile ba re le hela ba thapelo ya rona e re ntate Modimo ka bobi bo o neng o lelekele ba Israele dira tsa bona ba ba hlolela dintwa tseleng e tlohang e kgefeta e ya Kanana bobi bo bo be teng hona mona le haeng la bana la St. Cecilia le ba lelekelle tsohle tse bohloko hape ka lenyeloi la hao leo neng o tsamaya le bona ba Israele tseleng yona eo le neng le thuse moshe hore a be a tsebe ho phetla lewatle le nne le be teng hona St. Cecilia mona le thuse ntate Mahlaku tseleng ena ya ho hodisa bana ba setjhaba hape moya o hallang o Morena Jesu Kriste a itseng o re siela ona hore ebe mothusi wa rona ebe moeletsi wa rona ka ona re tsebe ho bua le ntate Modimo moya o no hallang o be teng o dule le teng mona ka nako tsohle hape letsoho le matla la Modimo le ileng la tsamaya le bona ba Israele le ileng la ntsha Jesu Kriste lebitleng le boele le bonahale ka hara sebaka sena sa lehae lena hore le qhibolle lefika le sitisang katleho ya sebaka sena mme matla a Modimo a etsang tsohle a be hodima sebaka sena ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen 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 e kgolo ena wana ma ke kopa mo ke ka bona ka ditšhineng ka re kopa